Wel, ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd te. Galatiaid 3. O addoli y sanctaidd un i'r Galatiaid dwl. Ni'n mynd? Na hwyl. Galatiaid 3, adnod 1 i 20 ni'n mynd i ddarllen te i gael y darlun llawn o beth mae Paul yn ei ddweud. Y Galatiaid dwl, pwy sydd wedi eich reibio chi y darluniwyd ar goedd o flaen eich llygaid, Iesu Grist wedi ei groeshoelio. Y cwbl yr wyf am wybod gennych yw hyn. Ai trwy gadw gofynion cyfraith y derbyniasoch yr ysbryd, yntai trwy wrando mewn ffydd. A ydych mor ddwl a hyn. Wedi chi ddechrau trwy'r ysbryd, a ydych chi nawr yn ceisio pen y daith trwy'r cnawd. Ai yn ofer y cawswch brofiadau mor fawr, os gallant yn wir fod yn ofer. Beth ynte am yr hwn sy'n cyfrannu i chi yr ysbryd ac yn gweithio gwirthiau yn eich plith? Ai ar gyfri cadw gofynion cyfraith? Yntai ar gyfri gwrando mewn ffydd y mae'n gwneud hyn oll? Y mae fel yn achos Abraham, credodd yn yw ac fe'i cyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. Gwyddwch gan hynny am bobl ffydd, mae hwy yw plant Abraham. Ac y mae'r ysgrythur, wrth ragweld mai trwy ffydd y byddai Duw yn cyfiawnhau y cenhedloedd, wedi pregethu'r efengyl ymlaen llaw wrth Abraham fel hyn. Bendithir yr holl genhedloedd yno ti. Am hynny, y mae pobl ffydd yn cael ei bendithio ynghyd ag Abraham, un llawn ffydd. Oherwydd y mae pawb sy'n dibynnu ar gadw gofynion cyfraith o dan felltith, achos y mae'n ysgrifenedig, melltith ar bob un nad yw'n cadw at bob peth sy'n ysgrifenedig yn llyfr y gyfraith, a'i wneud. Y mae'n amlwg na chaiff neb ei gyfiawnhau ger bron Duw ar dir cyfraith, oherwydd y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn a gaiff fyw. Eithir nid trwy ffydd yw egwyddor y gyfraith, dweud y mae hi yn hytrach y sawl sy'n cadw ei gofynion a gaiff fyw trwyddyn twy. Prynodd Grist ryddid i ni oddi wrth felltith y gyfraith, pan ddaeth ein mwyn yn wrthrych melltith, oherwydd y mae'n ysgrifenedig melltith ar bob un agrogyr a'r bren. Y bwriad oedd cael bendith Abraham i ymledu i'r cenhedloedd yng Nghrist Iesu, mwyn i ni dderbyn trwy ffydd yr ysbryd a addawyd. Gyfeillion, i gymryd enghraifft o'r byd dynol, pan fydd ewyllus, sef cyfamod olaf rhywun, wedi ei chadarnhau, ni chaiff neb ei dirymu nac ychwanegu ati. Adnod 16. Yn awr, i Abraham y rhoddwyd addewidion y cyfamod ac i'w had ef. Ni ddywedir ac i'th hadau, ond yn y lluosog, ond ac i'th had di. Yn yr unigol, ar hwnnw yw Crist. Dyma yr wyf yn ei olygu, yn achos cyfamod oedd eisoes wedi ei gadarnhau gan Dduw, nid yw cyfraith sydd 430 o flynyddoedd yn ddiweddarach yn ei ddirymu, nes gwneud yr addewid yn ddi-ddim. Oherwydd os trwy gyfraith y mae'r etifeddiaeth, yna nid yw mwyach trwy addewid, ond trwy addewid y mae Duw o'i ras wedi ei roi i Abraham. Beth yntai am y gyfraith? Ar gyfrif troseddau yr ychwanegwyd hi, i aros hyd nes y byddai'r had, yr un y gwnaed yr addewid iddo yn dod. Fe'i gorchmynnwyd trwy angylion a gyda chymorth canolor. Ond nid oes angen canolor lle nad oes ond un, ac un yw Duw. Amen. Okay.
Wel, bore yma dwi jyst am roi chydig bach o recap i ni, edrych yn ôl a cofio beth edrychwn ni ar wythnos diwetha. Fi'n gwybod bod wythnos yn gallu bod yn hir. Nathon ni edrych ar ail ran penod 2 a edrych ar y gwirionedd, os chi'n cofio, 3 phwynt yn benodol. Pwysigrwydd y gwirionedd, yr efengyl fel mae hi, pwysigrwydd cadw at y gwirionedd, ac yn ola, grym y gwirionedd. Ac yn enwedig, yn y pwynt ola yna, fod cadw'r gwirionedd a cadw at y gwirionedd yn holl bwysig, glynu at yr efengyl. Y peth pennaf i'w gofio yw fod grym yn yr efengyl ei hunan. Mae yr efengyl sydd yn achub. Ac os chi'n newid chi'n colli y grym sydd yn eiddo i ni ynddo fe. Felly rhaid pwyso ar allu Duw trwy'r efengyl i achub. Oedd Paul yn atgoffa ni mae grym yr efengyl yw beth sy'n bwysig, nid yn gymaint beth mae unrhyw un arall yn ei wneud gyda fe mewn gwirionedd. Os nag ni'n glynu at yr efengyl a'i grym hi, gyda ni ddim byd i'w gynnig i bobl eraill. Ond os chi'n cofio hefyd, oedd Paul yn dweud erbyn y diwedd fod yr efengyl yn fwy na jyst cael ein cyfiawnhau ger bron Duw. Fod hynny yn anhygoel, ond fod cael ein cyfiawnhau ger bron Duw, cael ein gwneud yn iawn gyda Duw, yn agor y drws i rhywbeth arall, bywyd nawr sydd yn gwbl wahanol i'r hen ffordd o fyw. Chi'n cofio beth oedd e'n gweud adnod 20, gobeithio yn penod 2, dwi wedi fy nghroeshoelio gyda Christ. A nid fi sy'n byw bellach, ond Christ sydd yn byw yno fi. Felly mae nawr wedi marw i'r hunan, a mae Iesu Grist yn byw ac yn rhodio ynddo fe, yn ei nerthu fe, yn byw bywyd fel capten y llong fel petai. A ym mhenod 3 nawr, wrth i ni edrych ar y benod o'n blaen ni, mae yna chydig bach o ailadrodd i ni ar yr un pwnc mewn gwirionedd, cael ein cyfiawnhau. Beth mae'n olygu i gael ein gwneud yn iawn gyda Duw? Sut allwn ni wybod ein bod ni'n iawn gyda Duw? Achos oedd y Galatiaid yn poeni. Oedd pobl wedi dod mewn a dweud, chi ddim wedi cael eich enweidi eto, so chi ddim yn iawn gyda Duw. Mae rhaid i chi wneud hynny, a wedyn byddwch chi'n oce. Dilyn y gyfraith, a wedyn byddwch chi'n oce. Ond mae Paul yn wedi dweud yn barod, wel, edrychwch ar fywyd Paul. Beth yw tystiolaeth Paul? Fi wedi cael fy nghroeshoelio gyda Christ. A nath hefyd, os chi'n cofio, pwyntio at fywyd Pedr. Sut mae Pedr ei hunan yn byw? Beth oedd e'n neud? Oedd e ddim yn dilyn cyfraith Moses bellach. Felly pam dyle fe ddweud wrth bobl eraill i fyw fel na, os nag oedd e yn byw fel na. A felly, ar ôl siarad am Paul ei hunan ac am yr apostolion, nawr, mae'n tynnu sylw y Galatiaid at ei bywydau nhw ei hunan. Beth amdano chi te? A mae'n sôn am 2 beth yn benodol. Yn gyntaf, mae'n sôn am yr ysbryd glân, bod yr ysbryd glân yn dystiolaeth bod chi wedi dod yn iawn gyda Duw. Ac yna, mae'n edrych yn ail ar rhywun o'r Hen Testament, Abraham. Ac yn dweud, wrth edrych ar Abraham, chi'n gweld bod oedd e ddim chwaith wedi cael ei gyfiawnhau trwy'r gyfraith, dim ond trwy ffydd yn Iesu Grist. A dyna fyddwn ni'n gweld gobeithio bore yma. A felly'r cwestiwn cyntaf mae Paul yn gofyn, yn y pwynt cyntaf bore yma sut wnaethoch chi dderbyn yr ysbryd glân? Ai drwy ddilyn cyfraith Moses? Edrychwch ar adnod 2 ymlaen yn y darlleniad. Mae'n gofyn y cwestiwn ai dyna sut ych chi wedi dod i dderbyn yr ysbryd glân? A'r ateb wrth gwrs yw na, ond drwy ffydd, drwy ymddiried yn Iesu Grist, dyna sut ych chi wedi derbyn yr ysbryd glân. Mae hynny yn un arwydd i ni, mae derbyn mewn gras sydd ei angen, oherwydd o'n nhw yn barod wedi derbyn yr ysbryd glân. Mae'n dweud yn adnod 4 ymlaen, ai yn ofer y cawsoch brofiadau mor fawr, os gallant yn wir fod yn ofer. Beth yntau am yr hyn sy'n cyfrannu i chi'r ysbryd ac yn gweithio gwirthiau yn eich plith. Ai ar gyfrif cadw gofynion cyfraith yntau, neu ar gyfrif gwrando mewn ffydd y mae'n gwneud hyn oll. A felly mae'n gofyn iddyn nhw, os bydde rhywbeth ar goll yn eich bywydau chi, o ran eich cyfiawnder chi ger bron Duw, sut ych chi'n esbonio y gwaith mae Duw yn ei wneud yno chi a trwyddo chi? Mae rhaid eich bod chi'n iawn gyda Duw os yw drwy ei ysbryd yn preswylio ynddo chi. Dyna sut ych chi'n gwybod eich bod chi eisoes yn barod yn iawn gyda Duw.
oherwydd fod e ar waith yno ni, a mi fod e wedi dod i breswylio yno ni, ac i fod e'n gweithio trwyddyn nhw y Galatiaid hefyd, yn gwneud gwirthio ar rhyfeddodau mawr, mae'n dweud. A mae e'n bwynt hynod o bwysig, a cymleth i raddau. Mae'n dda gweld yr ysbryd glân yw'r y sel, a byddai'n nodi dymach mwy am hwnna mewn munud, y sel, y garanti yna fod yr arglwydd wedi dod i breswylio ynddo ni. Ond ochr arall y geiniog yw, wel, falle bod ni'n darllen hwnna ac yn meddwl, wel, i ni ddim rydyn gweld gwirthiau mawr yn digwydd. I ni ddim yn gweld yr rhyfeddodau mawr yma, profiadau mor fawr. Ond os i ni yn dweud hynny, ni'n camddeall beth mae Paul yn dweud. Y rhyfeddodau mawr yw gweld pobl yn dod i ffydd yn Iesu Grist. Hwna yw y wirth fwyaf sydd i gael. A felly, edrychwch o'ch cwmpas chi. Chi gyd yn wirthiau, mewn geiriau eraill. Chi gyd yn wirth. Os ych chi'n gadwedig, os ych chi yn yr arglwydd, chi'n wirth. Mae'r arglwydd wedi dod â chi o farwolaeth i fywyd. A felly dyna yw y wirth fwyaf. Allwn ni ddim gwadu fod Duw yn gwneud rhyfeddodau mawr yn ein plith ni, neu chi'n gwadu eich bodolaeth chi fel Cristnogion. Chi'n gwadu beth mae'r arglwydd wedi gwneud yno chi. Chi beth mawr i wneud. Mae e'n dduw y rhyfeddodau mawr. Mae'n canu hynny ar y diwedd. Mae'n gwneud pethau rhyfeddol, hyd yn oed yn ein dydd ni. A mae eisiau bod ni gyda golwg nefol, dwyfol ar y byd yma. Fel i ni'n edrych arno yn yr nosweithiau nawr, yn iago, bod ar persbectif cywir ar ein bywydau ni, ar sut mae Duw yn ein harwain ni trwy fywyd, a beth mae Duw yn ei wneud. Eisiau bod ni'n gallu deall, na, mae Duw ar waith. Mae'r ffaith eich bod chi yma bore yma yn dystiolaeth fod Duw ar waith yno chi, achos yr ysbryd sydd wedi dod â chi yma yn ei ras. Fe sydd yn cynnal, fe sydd yn arwain. A felly mae'n bwysig bod ni ddim yn edrych ar y darn yma, mynd, wel, os na gen i yn gweld pobl yn cael ei achau, neu gweld pobl yn cwmpo lawr gan grym yr ysbryd neu be bynnag, fel mae rhai pobl yn dweud, mae rhai bod yr ysbryd ddim ar waith yno ni. Ddim o gwbl. Dyma sut mae'r arglwydd yn arwain ni i weld fod yr ysbryd ar waith. Fel o'n i'n gweud, yr ysbryd glân yw'r sel yr efengil, sel ein iachawdwriaeth ni, ein achubiaeth ni. Yr garanti yna, neu'r deposit, os licwch chi, rhyw fath o first instalment o'r hyn sydd i ddod fel Cristion. Os edrychwch chi ar Effesiaid 1, adnod 13 ac 14, ni'n darllen hyn. A chwythau, wedi chi glywed gair y gwirionedd, efengil eich iachawdwriaeth, ac wedi chi gredu ynddo, gosodwyd arnoch yng Nghrist sel yr ysbryd glân, yr hwn oedd wedi ei addo. Yr ysbryd hwn yw'r ernes o'n hetifeddiaeth, nes ein prynu'n rhydd i'w meddiannu'n llawn, clod i ogoniant Duw. Chi adnodau hyfryd. Felly, wrth i ni ddod i gredu'r efengil, mae sel yn deposit yn cael ei roi i ni. Person yr ysbryd yn dod i fyw yno ni. A dyna sut ni'n gwybod ein bod ni yng Nghrist. Yw oherwydd fod e wedi dod i roi'r first instalment yna, fel petai'r ernes o'n hetifeddiaeth nes ein prynu'n rhydd i'w meddiannu'n llawn. Hynny yw ar y dydd olaf, pan fyddwn ni'n rhydd o'n pechod ac o'r byd yma. Felly, gallen ni wirdroi y darn yma, dweud, wel, wyt ti wedi clywed gair y gwirionedd, wyt ti wedi credu yn yr arglwydd Iesu. Ac os wyt ti, os hynny, mae sel yr ysbryd wedi ei osod arno ti. Alli di wybod hynny. Gwaith yr ysbryd sydd hyd yn oed wedi dod â ti i'r fan yna, lle ti wedi gweld y gwir, ti wedi gweld y gyflwr di fel pechadur, a ti wedi gweld yr arglwydd Iesu ar efengyl, a wedi credu ynddo fe. Ond os ych chi heb ddod i'r pwynt yna eto, mae hynny'n golygu bod chi heb Dduw, heb yr ysbryd glân, a heb obaith yn y byd. Chi beth trist. Y peth mwyaf trist, y peth mwyaf triennus, y sefyllfa mwyaf triennus allwch chi fod yn dde. A felly mae eisiau bod chi, fi'n erfyn arnoch chi, i ddod a troi at yr arglwydd Iesu. Rhowch eich ffydd ynddo fe. Credwch, troi. Chi bod, mae'r gair am edifarhau yn golygu i droi a newid cyfeiriad, rhyw fath o U-turn. Gwneud U-turn yn eich bywyd.
o fod yn mynd tuag at uffern a troi, yn lle bod chi'n gwiro oddi wrth yr arglwydd, bod chi'n troi ar lwybr iachawdwriaeth. Yn mynd at y nefoedd, at yr arglwydd Iesu, a derbyn Crist yn waredwr, ac ildi'ch bywyd iddo fe, cael eich croeshoelio gyda Iesu Grist, a nawr fod yr arglwydd yn byw yno chi a trwyddo chi. A dyna sut fyddwch chi'n gwybod bod yr Ysbryd Glân yn preswylio yno chi hefyd. A felly mae Paul yn dweud wrth y Galatiaid, mae'r Ysbryd Glân yno chi. Mae'r Ysbryd Glân yn gweithio yno chi a trwyddo chi. Mae pobl eraill yn dechrau dod yn Gristnogion trwy y bobl yma. Mae'r eglwys yn tyfu, mae Duw ar waith yn eu plith nhw. Beth mae hwnna'n dweud wrthyn ni? Wel, fod yr ysbryd yn ernes o'r hyn sydd i ddod. A felly bod nhw wedi cael ei derbyn, bod nhw'n dderbyniol ger bron Duw yn barod. A felly gallwn ni wybod, na chi gysur yw e, i wybod fi'n saff ger bron yr arglwydd. Mae rhaid bod fi, oherwydd fod yr arglwydd wedi fachub i a wedi rhoi y sêl yn ynghalon ni. Na chi gysur yw hwnna i chi a fi bore yma, os i ni yng Nghrist Iesu. Yr ail beth te. Sut mae pobl wedi cael eu cyfiawnhau yn hanesyddol? Nawr ni'n dod at yr addewid. Nesaf, mae Paul yn mynd yn ei nôl, reit nôl i'r dechrau at Abraham. A beth ddigwyddodd yn ei achos te? O, mae rhaid bod achos ni'n meddwl am yr Hen Testament, y gyfraith, y deg gorchymyn a dilyn cyfreithiad i'r arglwydd. Wel, na, ddim o gwbl. Dyma beth mae'n dweud yn adnod 6 yn ein darlleniad ni. Y mae fel yn achos Abraham. Credodd yn yw ac fe'i cyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. Gwyddwch gan hynny am bobl ffydd. Mae hwy yw plant Abraham. Ac y mae'r ysgrythyr wrth ragweld mai trwy ffydd y byddai Duw yn cyfiawnhau'r cenedloedd wedi pregethu'r efengil ymlaen llaw wrth Abraham fel hyn. Bendithir yr holl genhedloedd yno ti. Am hynny y mae pobl ffydd yn cael ei bendithio ynghyd ag Abraham un llawn ffydd. Adnod 6 i 9. Felly yn gyntaf, ni'n ffindo mas mai na yw'r ateb, nid trwy ddilyn cyfraith gafodd Abraham i wneud yn gyfiawn, ond drwy gredu ac ymddiried yn niw. I ddweud y gwir, os bydde fe'n dibynnu ar ddilyn cyfraith, bydde fe wedi methu. Achos sawl tro, fel ni wedi edrych yn y blynyddoedd diwetha ar Genesis, ni'n gweld, nath Abraham sawl peth yn anghywir, nath e wyro sawl peth, nath e ddweud celwydd sawl gwaith. A felly beth mae'n dweud, a mae'r geiriau yma mor bwysig i ni sylwi arno, yw mae nid DNA person sydd yn bod yn rhan o'r teulu cywir, neu drwy waed ych chi'n cael eich gwneud yn iawn, a nid trwy'r gyfraith ych chi'n cael eich gwneud yn iawn. Dim ond trwy ffydd, trwy gredu fod yr arglwydd yn uwchlywodreithi a rhoi eich ffydd ynddo fe. A mae'n ddiddorol, mae'n dweud y geiriau yna fyna, a sa'n credu bod fi wedi sylwi ar hyn o'r blaen yn y fath ffordd, ond adnod 8, mae'n dweud fod yr arglwydd wedi pregethu'r efengil ymlaen llaw. Mae'n ddiddorol, tybed beth chi'n meddwl yw ystyr pregethu'r efengil. Ond beth mae'n dweud wrthyn ni yw mae'r ysgrythyr, wrth ragweld mai trwy ffydd y byddai Duw'n cyfiawnhau'r cenedloedd, wedi pregethu'r efengil ymlaen llaw wrth Abraham. Trwy ddweud beth? Wel, bendithir yr holl genhedloedd yno ti. A felly mae'n pwyntio ni ymlaen at lwybr iachawdwriaeth, at yr arglwydd Iesu, reit o'r dechrau, a trwy'r Hen Testament i gyd. Dyna pam mae'r Hen Testament mor bwysig ar newydd, am ei fod e'n pwyntio ni'n yr un ffordd at yr un person, yr arglwydd Iesu. A felly mae'n glir o'r dechrau. Ni fel pobl sydd yn dwp i beidio gweld fod hyd yn oed yr Hen Testament ynglŷn â Iesu Grist, a'r addewid o Feseia, o achubwr. A bod yr holl genhedloedd, nid jyst Israel, yn mynd i gael ei bendithio yn Abraham. A felly, yr anogaeth cyntaf ni fan hyn yw ein bod ni, pobl ffydd yma heddi, yn rhan o'r un addewid ag Abraham. Bod ni'n bobl sydd yn rhan o deulu ac o deyrnas Duw i gael ein bendithio. I gael ein bendithio yn a thrwy Iesu Grist. A bod e'n adeiladu ni fod yn un genedl sanctaidd, yn un bobl iddo fe, yn briodferch i'r arglwydd Iesu. Na chi hyfryd? Mae ar waith yno ni. Ond yr ail anogaeth i ni yw, mae nid trwy y gyfraith, nid trwy ddilyn rheolau, nid trwy wneud a gwneud i ni'n cael ein achub, ond trwy dderbyn.
derbyn fod yr arglwydd Iesu wedi gwneud y gwaith i gyd yn ein lle ni. A un peth pwysig iawn fi eisiau pwysleisio yw mae nid plan B oedd yr arglwydd Iesu. Nid rhyw fath mae pethau wedi mynd yn wrong a felly mae eisiau bod Iesu'n dod. Na. Dyma'r bwriad o'r dechrau. A mae Paul yn pwysleisio hynny fan hyn. Mae'n pwysleisio fe hefyd yn Effesiaid 1 adnod 4. Cyn seilio'r byd fe'n dewisiodd yng Nghrist i fod yn sanctaidd ac yn ddifau ger ei fron mewn cariad. Adnod 5 o wirfodd ei ewyllus fe'n rhagordeiniodd i gael ein mabwysiadu yn blant iddo ei hun trwy Iesu Grist, clod i'w ras gogoneddus, ei radrodd i ni yn yr anwylyd. Chi'n gweld mae Iesu wedi ei ddewis, wedi ei drefnu i fod yn waredwr o'r dechrau. A felly dyw e ddim yn fater o fod pethau wedi mynd yn wrong, a beth ni'n mynd i wneud, a bod Iesu fel petai'n rhoi law, na i fynd. Na, oedd e'n gwybod bod ni'n mynd i bechu, oedd e'n gwybod doedd y gyfraith beth yn mynd i'n achub ni. Oedd eisiau fod Iesu'n dod. A mae hynny'n bwysig bod ni'n gweld. Nid yr hen gyfamod oedd y dull iachawdwriaeth erioed. A mae mor bwysig gweld hynny. Mae'n atgoffa fi o raglenni fel Homes Under the Hammer. Chymod, os chi'n offer raglenni yma, lle maen nhw'n mynd mewn ac yn adnewyddu tai. Maen nhw'n mynd mewn a mae'n mes a chi'n jyst yn meddwl, sdim gobaith i'r tŷ yma. Sdim gobaith i gael rhywbeth neis mas o'r twlc mochyn yma. Ond maen nhw'n dod mewn a mae gyda nhw weledigaeth a maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n mynd i wneud. A maen nhw'n mynd ati a maen nhw'n rhoi amser ac yn buddsoddi a chi'n dod nôl yn y rhaglen 6 mis blwyddyn yn ddiweddarach a mae fel palas. Mae wedi mynd o fod yn afiach i fod yn fendigedig. A dyma mae'r arglwydd wedi gwneud. Mae wedi gwybod o'r dechrau wrth cyn gweld ein stad ni. Bod e'n gwybod beth fydd e'n stad ni, ond bod e wedi bwriadu ni fod yn brydferth ac yn hardd ger ei fronau'n briodferch iddo fe. Mae'n anhygoel, nag yw e, sut mae'r arglwydd yn gweithio yno ni. Nesa, mae hynny'n dod yn ei mlaen at gwestiwn mawr. Os nag oedd y gyfraith yn ffordd i ddod yn un iawn gyda Duw, beth oedd pwrpas y gyfraith? Mae rhaid i ni ofyn, pam y gyfraith te? Beth oedd pwrpas y gyfraith? Wel, o adnod 10 ymlaen, dyna beth mae Paul yn sôn amdano yn y darlleniad. Sa'n di ddarllen ei gyd, so os eisiau troi ato fe, allwch chi ddarllen wrth i ni nodi rai pethau pwysig mas ohono fe. Felly mae'n dechrau off trwy ddweud bod na neb yn gallu cael ei gwneud yn iawn trwy y gyfraith, oherwydd mellith ar bob un nad yw'n cadw at bob peth sy'n ysgrifenedig yn y gyfraith a'i wneud. Mae'n mynd mlaen i ddweud fod Crist yn adnod 13 wedi prynu rhyddid i ni oddi wrth fellith y gyfraith pan nath e ddod yn wrthrych mellith yn ein lle ni. A felly mae'n glir iawn, mae'n amhosib i ni gael ein cyfiawnhau trwy'r gyfraith, felly dim dyna ei bwrpas e. Beth yw pwrpas y gyfraith? Wel, mae sawl peth mewn gwirionedd. Un, mae'n dangos i ni beth yw safonau Duw. Chi'n bod pan chi'n mynd i 2 bobl gwahanol, maen nhw gyda rheolau gwahanol nag nhw. So mae rai pobl yn gweud, shoes off at the door. Sgidio off straight away. A mae rai pobl, dim poeni dim. Mae rai pobl wedyn, fi'n cofio cael y sgwrs yma pan oedd ci gyda ni. Ydy'r ci yn cymryd ar y soffa neu ddim? Ydy'r ci yn goffa aros lawr star neu ddim? Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Wel, un peth mae'r gyfraith yn gwneud yw dangos i ni beth yw safon Duw. Beth yw, os offech chi, moeseg Duw fel i ni'n ei ddeall, beth mae Duw yn gweld yn dda ac yn iawn ac yn gywir ac yn anghywir. Ac oherwydd hynny, ni'n gweld perffeithrwydd Duw. Ni'n gweld sancteiddrwydd Duw. Diwdod Duw. A wedyn yn sgil hynny, ni'n gweld mor bechadurus ydy ni. Oherwydd fod Duw yn sanctaidd, oherwydd bod cyfraith Duw yn sanctaidd ac yn berffaith, yn sydyn chi'n edrych arnoch chi'ch hunain a meddwl, wel, dyw'r ddau ddim yr un peth. A felly mae rhaid bod fi ddim yn sanctaidd, mae rhaid bod fi'n amherffaith. A felly ni'n gweld fod yna wahaniaeth yn y safonau yma. Mae hefyd yn dangos i ni ar ôl i ni ddod yn Gristnogion, beth yw y safon yna mae Duw yn ei ddymuno ar ein cyfer ni nawr? Sut allwn ni fyw i blesio'r arglwydd nawr? Ond yn y darlleniad yma, dyma yw ystyr pwrpas y gyfraith, mae hwn yn sicr yn wir hefyd wrth gwrs,
fod e'n dangos i ni pam fod Iesu Grist angen dod i'n byd ni. Mae'n agor y drws i weld yr arglwydd Iesu. Chi'n gweld, heb y gyfraith, byddwn ni byth yn gallu deall gwaith Iesu Grist ar y groes. Os nag byddwn ni'n deall bod ni'n bechaduried, a fod yna bris i'w dalu am ein pechod ni, byddwn ni byth yn deall pwrpas Iesu Grist yn dod i'r byd. Byddwn ni'n methu ddeall e. A felly dyna'r pwynt, mae'r gyfraith, fel mae'n dweud yn y darlleniad, yn ein melltithio ni. Mae'r gyfraith yn dweud, ti ddim yn ddigon da, ti'n bechadur. Ond mae Iesu Grist wedi dod yn wrthrych melltith yn ein lle ni, mwyn i ni gael rhyddid oddi wrth y gyfraith yna. So dyna pwrpas y gyfraith. Nid mwyn ein hachub ni, ond mwyn dangos i ni ein angen ni am Iesu Grist. Mwyn dangos i ni pwy yw Iesu Grist a beth mae wedi dod i wneud trwy ras, trwy ffydd. A felly mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny ac yn dweud hynny wrth bobl eraill. Achos bod ni'n meddwl bod hwn yn gwbl anaddas yn gyd-destynol o ran ein context ni, dyw hynny ddim yn wir o gwbl, achos mae pobl yn edrych arno ni heddi fel Cristnogion, a credwch neu beidio beth maen nhw'n meddwl yw bod nhw'n edrych arno ni a meddwl mae Cristion yw rhywun sy'n trial byw bywyd da. Maen nhw dal yn credu hynny, maen nhw dal yn meddwl hynny, maen nhw'n meddwl bod ni'n bobl sy'n trial wneud pethau da. A felly ein job ni yw ddweud na, allai byth wneud digon o bethau da i gyrraedd y nefoedd. Allai byth wneud digon o bethau da i gyrraedd safon derbyniol ger bron yr arglwydd. Ond diolch i'r arglwydd, mae wedi gwneud yn fy lle fi. Mae Iesu wedi gwneud hynny fy mwy ni. A'n rhyddhau i ofynion y gyfraith i allu byw i blesio Duw. Na chi beth hyfryd, ond mae'n bwysig bod ni'n pregethu hynny, bod ni'n gweud hynny wrth bobl. Achos mae rhaid i fi ddweud, dyn nhw ddim yn deall hynny. Dyn nhw ddim yn deall e. Maen nhw'n meddwl bod ni'n bobl sy'n meddwl bod ni'n dda. I ni ddim. Gobeithio, i ni ddim yn meddwl bod ni'n dda, ni ddim yn credu mai trwy fod yn bobl dda i ni'n cyrraedd y nefoedd. Os i ni wedi colli'r plot, boes. Mae eisiau bod ni'n gyfan gwbl ar yr arglwydd a dweud hynny wrthyn nhw. Mae rhaid bod nhw'n gwybod. Ac yn ola, ein cysur ni, a mae hwn yn fyr iawn. Yn bedwerydd, mae'r efengil yn set in stone, yn concret. Sa'n gwybod fel arall i ddweud e, mae'n set in stone. O adnod 15 ymlaen, reit ar y diwedd, mae Paul yn mynd â ni ac yn defnyddio esiampl, enghraifft day to day, sef rhywun yn gwneud ewyllus. A dyma mae'n dweud wrthyn ni wneud ewyllus, pan mae rhywun yn ysgrifennu ewyllus mas, mae hwnna wedyn yn set in stone. Pan mae hwnna'n cael ei ddarllen mas, allwch chi ddim newid hwnna wedyn, dyna ni, allwch chi ddim dadle, hang on, beth am hyn llall, na, mae'n set in stone. Allwch chi ddim ei newid e na i ddirymu fe. Dyma eiriau olaf y person a dyna ni. A dyna fel mae Paul yn gweld yr addewid i Abraham, yn set in stone. A felly mae'n dweud yn adnod 17, nid yw cyfraith sydd 430 o flynyddoedd yn ddiweddarach ar ôl yr addewid i Abraham yn ei ddirymu nes gwneud yr addewid yn ddi ddim. Dyw e ddim yn newid yr addewid yna fod Iesu Grist yn achub trwy ffydd. Yr addewid i Abraham reit ar y dechrau yn Genesis. A mae mor bwysig cofio hynny. Chwaith, sy'n byd gwath os yna bod chi'n prynu dar neis, sa'n gwybod chi wedi gwneud hyn, mae wedi digwydd i fi unwaith a wedi dysgu'n werth ses ni. Chi'n meddwl, fi eisiau cynio dydd Sul rili neis, a chi'n bwriadu prynu joint neis o beef brisket, chi'n prynu'n mawr neis, ond chi ddim yn sylwi ar y dyddiad. Sy'n byd gwath. Chi'n mynd ar ddydd Sadwrn i roi yn y slow cooker, a chi'n sylweddoli, mae wedi expiry date, diwrnod yn ddiweddarach, a mae wedi dechrau drewi, a mae wedi dechrau mynd off. Sy'n byd gwath na siom yna, fod y expiry date wedi mynd. Wel, un peth allai ddweud wrthych chi yw, does dim expiry date i gael ar addewidion Duw. A beth sy'n gret yw, does dim byd yn gallu ei newid nhw na i dirymu nhw. Hynny yw tynnu'r grym allan ohonyn nhw. Maen nhw'n sefyll sdim ots beth. A felly mae addewid y Duw i Abraham y bydd e'n neud ei had trwy ffydd eto yn genedl, sanctaidd yn genedl fendigedig yn sefyll hyd yn oed heddi. Sy'n golygu bod ni'n galw'n hynny yn blant Abraham.
yn blant yr addewid, yn blant sy'n eiddo i Iesu Grist trwy ffydd union yr un peth ac y mae Abraham yn. Felly, jyst i grynhoi, yn gyntaf, mae'r ysbryd a'r waith ym mhob un sydd wedi credu'r efengyl. Felly, yr ateb, os ych chi eisiau bod yn sicr, yw i credu'r efengyl, nid unrhyw beth arall. Yn ail, nid plan B oedd fod Iesu'n dod i'r byd, rhyw fath o last resort, ond cynllun iachawdwriaeth o'r dechrau. Mae'n hyfryd gallu gweld hynny, a mae'n bwysig gweld hynny oherwydd fel arall, i ni'n meddwl bod pethau rhywsut tu hwnt i ofal Duw a rheolaeth Duw, a bod pethau wedi mynd out of control a bod wedi gofyn neud rhywbeth i'n casglu ni nôl. Na, mae Duw yn sofran, mae'n deall popeth sy'n digwydd. Yn drydydd, gadewch i ni gofio pwrpas y gyfraith. Nid mwyn ein hachub ni, ond mwyn ein harwain ni at yr un sy'n ein hachub ni. Mwyn dangos ein angen ni am un arall i gyflawni'r cyfan yn ein lle ni ac ein mwyn ni. Ac yn olaf, mae'r efengyl ac addewidion Duw yn gadarn. Set in stone o amser Adda ac Efa pan nath Duw wneud yr addewid yna ger bron Satan, os chi'n cofio, bydd had o wraig yma yn sathru ar y diafol. Sathru pen y diafol. O'r addewid yna i'r addewid ola. Maen nhw'n sefyll, maen nhw'n gwbl gadarn. Er gogoniant a mawl iddo fe. Amen.